mi się, nie, ty bardzo dobrze jeździsz, ale... Dobra, to zjeżdżamy, tak? Czy... Jedziesz pierwsza, jedziemy tą ciężką trasę jedziemy, tak? Tak, jest mamy kiedyś kupiowy numer, bo mnie ukradli. No ukradli. Dawaj, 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 jedziemy. I mijamy się, Misia. Dobra, jesteśmy na dole. Ostatni raz. Ostatni raz jedziemy stąd, bo tu jest zimno. Tak. Bo w Dubaju jest zimno. Tak? Tak. Pomachaj mi się. Minus 3. Minus 3, dobra. Jedziemy. Tak to wygląda cała gra. Jest kozak, nie ma co ukrywać. No jest kozak. Jedziemy, muszę dać. Zielone światełko. Idziemy. To jest dla dzieci jakieś takie pierdoły. Też. Pan idzie zakryty. No. A tam jest centrum handlowe w środku.